xwb. Tuaj kiag pum kiag seb, mag kiag sav. Paub tias keb npaum no na. Ov, xab neeg thiaj tiag sav, tsam ib ntsis pom ne. Tsam xob tua, tsis ntshai li, tuaj kiag xwb, mag kiag. Ua me tub, ua li cas rau koj lawm? Sab tiag tiag li os. Tub, koj puas pom es kuv tus me tub ntxawg ua twg lawm na? Puas tab twb nyob ntawd ne? Txiv, kuv tsis pom koj tus me tub li. Niaj hnub tua keem ua hnub hmo xwb tsis pom li. Dub twb los los na, xob twb nthe nthe, tua keem ib ntsis ces xob tua na. Ces kuv sim mus saib soj. Tua kiag seb, tua kiag seb, tua kiag, tua kiag. Pom kiag sav, pom kiag, pom kiag. Tub, txhob tua tua keem, ntuj los los na, tsam xob tua na, cas tsis mloog hais li. Txiv, tsis ntshai li os, xob tsis tua li os, nyob hauv tsev no xob tsis pom li os. Kav tsij mus pw nej cov laus na, txhob los kuj kom peb paub tias peb tab tom tua keem los lom zem na cas. Hais tsis mloog mas ib ntsis mas nws yeej pom xwb los mas. Nej cov laus tsis paub, kav tsij pw xwb. Tua kiag pom kiag seb, mag kiag sav. Paub tias keb npaum no na. Ov, xab neeg thiaj tiag sav, tsam ib ntsis pom ne. Tsam xob tua, tsis ntshai li, tua kiag xwb, mag kiag. Ua me tub, ua li cas rau koj lawm? Sab tiag tiag li os. Xob. Me tub, cas koj yuav dub nciab cuag tej hlawv xwb na? Twb hais lawm tias kom xob tua tua keem, xob thiaj tsis tua seb, tsis mloog kuv hais xob thiaj tua, tam sim no koj dub nciab cuag liab hlawv xwb mas. Twb yog hais tias kuv xav tias ntshe nim no ib yam muaj tsev thev tais xob tsis pom xob tua tsis tau no, kuv thiaj li tua na, xob thiaj teb kuv ceeb nkaus na txiv. Teb kuv ceeb nkaus na txiv, tam sim no ces kuv thiaj li zoo li ntawd. Thov pab thiab txiv, mob ib sab plhu li os. Nej tej me nyuam no mas tsis mloog li. Twb hais lawm tsis yuav thiaj li mag xob tua li no ntag. Yus tsis tsim txiaj ces kav tsij los mus tsev, tis tshuaj pleev koj tej ntsej muag dub ntawm koj los mas. Tam sim no koj tsis yuav li os. Ua li los mas txiv, mob mob li os, mob kuv sab plhu thiab kuv sab tes li os. Tuaj los thaub, los tsev, los tsev pem no. Tuaj, mas los zos. Thaub, koj tuaj ne, muaj dab tsi na? Thaub, tsis muaj dab tsi os, kuv twb cuag koj zos xwb. Thaub, nag hmo kuv tus kwv mas xob tua teb kuv tus kwv ntsej muag dub nciab cuag liab hlawv ho ci nplas xwb, pom lub voj qhov muag dawb xwb. Txaus ntshai tiag tiag li os. Ua li cas es xob ho tua mas? Koj tus kwv, ua dab tsi xob ho tua koj tus kwv no yog li ntawd na? Thaub, kuv tus kwv plig nkig na, tab tom plig nkig na, plig nkig tsis nco qab saib, xob tua teb kuv tus kwv ntsej muag dub nciab. Thaum xob nthe ib nthwv nrov nrov koj puas hnov mas, thaum ntawd tsis yog thaum yuav tua kuv tus kwv ntag. Pheej plig nkig ntuj los los nag, pheej plig nkig ces xob thiaj tua ntag. Koj tsum tsis txhob tua kiag thiab na koj na. Muaj li ntawd thiab, yog li ntawd mas tsis tua lawm, txaus ntshai dhau yog li ntawd na. Es koj tus kwv puas tuag no? Tsis tuag tab sis mas tshuav siav xwb na, tam sim no ces kuv tus kwv ntsab hwj tom tsev xwb ho. Kuv tus twb cuag zos tuaj qhia koj kom txhob tua kiag xwb. Kuv tus kwv mob mob thiab ces kuv mus tsev na. Rau xob tua sab dhau ces kuv mus saib kuv tus kwv thiab li ntawd. Ua li ntawd mas koj tuaj na, mam li tsis tua. Ob, yog dag los tiag ne. Ab, ntshe muaj tiag mas nag hmo thaum kuv pw, xob nthe ib nthwv nrov nrov tom, yog tseem tuaj ntshe yog. Ub, txhob tua, tau ntshai dhau los, tsam ib pliag cuag liab hlawv thiab thaum ntawd tsis muaj ib tug nyiam yus thiab, nyuaj siab.